Into ebuhlungu ke ngoku kula zazithuko ilento yoba xa ndizawuposta ndizakoyika andisekho free. Uthi omnye ubhuti izolo uthi dani khange ndisilandele isitori mfethu, khange ndiye ndaqomba afuna ndithathwe ngumuntu ongandifuniyo wenza something ngam wandidakisa, then abantu babona i-right laa nto ithethwa ngulaa mntu bazoyiqaphela sebengene. You are now watching BDE Media TV. Enjoy. So it is. My man. Okay. Ndisiyekile isitrato ndenze imali ngokusebutheni bam. Kaloku ndabona ncitha xesha into yobutha ukundimdala. Anokwazi ubutha ukunomngqushwana ondibiza tata. Banjwa ngapha yawo nginomngqushwana ukhule ngenatata. Tata kukhona uyaphila uyafuna umbona qhaze imeko. Ekuseseveni ngale rings andifuna uqaqeza ngestrip. Ningathetha nomapho ndifuna umakhona nithi umdala kekho kodwa mna ndiyafunga ndithi ukhona ngoba ndimbona pha kum. Ever since ndahlonela isiko nesithethe amagusha kawuba phasi ngokundibukela into zisenzeka. Yavutha umlilo sesivunguvungu yingxolo everyday ku-social media videos zamo ziyashare. This is real talk, no cap, inyani apho ndihamba khona my face is recognized. Urasta uthandwa ngabantwana nabazali, bulela usomandla ngophendula imithandazo. Fana nalo, fana nalo, BDE Media TV. Rasta we country. Ubukela i-BDE Media TV. Khululeka. No uniqueness. All I see is clones. It's good to be different, man. Yes, I really sure. My old friends uthukile kusekwenzeka ndongo ndiyara. Ngoba ngicela ukwenza le content abanye bebecimba ndiyaphambana. Olukuhlobo le-Jade Plant. Eyo wala wafethu this your boy Ndiyara Magazi uVenman kamkholokholo ngiyabaza bimini ngalebele saqhaga Mr Kitsweri plug as you already know the vibes abanye beni bandazi njengo Rasta we country Mr it's delicious, you should try it. Yeah man, siphinde sabuya kwakhona apha eBDE Media TV noBhutani. Hey kwele xesha sibuya kulo ke sibuya kwesinye isigaxa sisandokwenzeka bhuti wami. Kusekuhle. Ngakuhle Rasta kurasta kuhle. Kuhle nakuthi bhuti wabo man. Hey bhuti wami ndiyakubona uba naku ungabikho right dala ndike ndihlale nawe but awufuni nikele energy ndabona uba hey izithuko zabalandeli zikushukumisile. Hayi ithuko yona izithuko zivakele most especially esiXhosa isixhosa bhetele uthukwa ngeEnglish hayi ndiyayiva nje ngathi yes ngokumele ndithi no. Isixhosa yo azivakele ndingumuntu bagadle umuntu kakhulu. Hey yabona ke into enzeka apha le video ngendidelete early qha ndiposte ndingapha ingekaqala imatch. Ngibongela xesha ishotwayo le video match ayikaqali. Okay. So ndayiposta seyizawuqala imatch. Ogqiba khan phinde ndijonge phone. Awatsho ngafo First half akhona second half we first half ndiposte esasibhanqa la mfana ugeze wenzela into yakhe lo ekhosi ehle egezela ke sugar mama qha egezela ngam waselebona nelikrwala eli aliyazi noba le photo aliyani lifocus liveka ngam bel photo ku WhatsApp then I posted abukela imatch man. And you phone nama itry kono bayichaza bona focus kandilibhakaniya man ubukela ibhakaniya man noba bingxowe lifoni bawucimba wena abantu after lanto ka ibhakaniya lo ndandilithanda gqithi kakhulu ndingatyi xa lityiwe ngongqoma nansi chance make ndibone live ngoku kanti ya trend ithe xa iphuma xa ndiyokhwela xa ndithi ngijonga WhatsApp abantu bangaka ku WhatsApp ngibafunana bangaka xa ndingena kwenye voice note ndive tonto nisendithukwa wakho andimanomali lo mntu inobongo nofotyela kwawena jini hey ndikoma understand akaya kwenzeka ntoni kole mandiphindise nje kule ndiqoba ndiyiblock kuthi calls
ye futhi manje sicela udelete la video ilizwe linqakaphini andiqomba inoba yephi le video andicingelanga kule nto yekwala andicingelanga because ke alikandi icinga ibingale lihlobo mind yami ngoba bazawubona abantu bagezelo sugar mama ifilm yethu yabonakala songqoma abantu abamazi sugar mama baza njengoba kusitshiwo ke bangabana njengoba baninzi nabantu abebona uba abona abantu bakuthukile ngaba bangamazi sugar mama ngaba akwaziyo nokwazi ngaba bona ukuthukiswa bathuka abayazi ifilm yekwala ngosi active film yekwala yebo so la kwala liyayazi film yethu belingena nenxaka so into ebhlungu ke ngoku kulazazi thuko ilento yoba xa ndizawuposta ndizakoyika andiseko free ijonga izolo ndilibele bakho lento ndibona enye ichap ifana nobethusi liza kum wonke umuntu onamarasta kum ndithi bethusi ndithi bethusi ndiyafotwa ngela xesha bethusi le indibamba ngqomba imnandi lento ndiyithetha nale chap yabo yonwabile ngqombe hayi uzawuthi ndigezelele rasta Bawuyipost so iyanlimit inibethile iyabetha nyana into ye followers esifuna ungena kwe content ye content creators because ikwenza be limited awusaya noma mawuthini security pha ebaleni ukudlala ikhosi security dibambi security safota ke ngoku ijonga icamera security jonga icamera ndiyibambe ndithi ndenzinto imfutshana le security tight then ndihambe ndithi hayi kodwa ikho tight kule ndoda then ngoba andizukwazi ipost and lamthithana uyithandile ivideo umntu iyandillimit ingxaki le followers zifaka kuyi content creators yani yo so like intone eba uyixelela ababukeli like abantu kwenzekile ke abantu you are the victim now bayayibona abantu uqala bekunzima uzithethe izinto because ngumakrwalazi victim but bayakubona abantu ba you are the victim so intoni from now on oba uyixelela ababukeli bangabana phambi kokuba because from my side ibingasi umuntu ayazi ba phambi kokuba athukise xa bona kuthuka kufuneka azazi ba yena istory yasazi sonke angazifaki kuyinto ezamfaka because nawo kunzima noba bacela uxola abantu abakuthukileyo bakhona abantu abacela uxolo after bebonile ba ayingokugezileyo but khona abanye bendibana nabendleleni nothi nami ndithukile mantani yabo abakhaba cele pha kulanda bebendithuka bazotsho apha ku private hayi ndikuthukile man mfethu uthe omnye ubhuti izolo uyidani khange ndisilandele istory mfethu khandi ndiye ndaqomba after ndokuthukile manje ndiyojonga le video yabo wakhala le video uthi wayifumana noma uyifumane kuwe or uyifumana apha uyifumane khona ukayijonga hayi man ingathi abakugezela and nami benzawuhleka lo muntu ehlekisa lo muntu lo uhlekisa ifilimu uthetha ngefilimu no man udana apha usukela all done okay so nomnye bendithuka gqithi abakulantu apha kwi-comments undukile lo bhuti ndimbona namhlanje ekhomenta kule ndisandoyifaka i-motivation uthi utheni ungavuli ibandla khotman yebo senziwe ebendithuka ibandla uyayibona la ukungagqithwe yena akayiboni into ba makaqala uxolise ethi magqithwe because yena because yi-follower yena so ubhudile is fine but xa uyi-content creator ubhudile funeka into engakhe mayibe ingadla nansi laa nto ndingayi-overstandiye kubo kanti emoshile bona bakwazi ucela xolo but into abayixhumelayo xa wena umoshile cela uxolo xola bangalazi bona abanaxolo bona aba ubangayitshila uthi abacela ixolo kwelakwala hayibo kanjani ndingaliceli ixolo kulo lakwala kodwa lelokuqala ndithethe nalo bayifondini uyibona le video yatrenda ivideo so uyayibo obvious ndiqala ngalo but bazilibele bona ucela uxolo kuwo kodwa bese bacela uxolo kukrwala kutheni bengaliceli ubona uxolo ngoku uyayibona abaliceli ubona uxolo ngoku hayi banobona masifane sithi
He's a customer. Customer always right. Mntakwethu faka Shoprite notapu thini. Sawuphila phi baba uzoloko be right. Happy brother. Ngoba kaloku uba bazawube soloko be right bazasilawula. Bayilibala uba zidatha zethu ezi zi-energy zethu ezi like lixesha lethu eli. So it's more like imagine umuntu uzawulawula ugeneration uba makenze njani. Yo bantu. Yebo into eyenzeka eras. Kukho abantu abakuzondayo abakhaba kubone okanye bakubonile abahlala nawo bakuphithuba. Yeah. So badibana nomuntu okuzondayo. Kwancokolwa ngawe. Kwavezwa lento bakuzondela yona. Then la muntu waphela ekucapukela ngenxa yalo muntu. Athethela nto ngawe. Awazi ba angazohlala nawe la muntu akubone lento yiyo wena. In person. Angatsho athi hey la muntu uyamdakisa lo meke because yena akakufuni ngezakhe izathu yebo so ilento enzeke nakulala yebo so mina ngithathwe ngumuntu onganifuniyo wenza something ngami wandakisa then abantu babona is right la nto ithethwa ngila muntu bazoyiqaphela sebengene deep sebephakathi sebelontshiwe kulo sebelontshiwe sebedea uba ulwazi oluncane ingozi singene kwenye into iyafundisa lo bayenzileyo abantu iyafundisa because abantu abanengqondo abakwazi uvula amehlo bayazibona bazayibona into bangabana ngoku from now on masingangxabeni ngokuxhumela izinto ezithethwa masike sijonge lento bazaba sathini ke okaba unfollowish leyo bazaphinda babuye bezokufollowish again yebo yo bakuthukileyo sebenyoshonyosho ufuneka ioverstandiwe lo nobabo bebedlala kanye bebe nomsindo wena xa umoshile ufuneka uqunjelwe iveki ngoba usathukwa nangoku seyicacisiwe lonto basathukisa basekhona ke ngoku ndiyacela bangayeki uthukisa baqhubeke bayakunceda bayasebenza ndiyacela ndiqhubekani nina bantu bengekayiboni nithukise izimnandi sake siyibone inzanza ayifaka apha escreenini but nami ndiyibambe ngelihlobo lakho yanditya le kana ndifuna yangathi uthi ezinkunkuma zilantuke natse ke into abalandeli kasike bayibona ba basifakela itrauma ngoku comment na comment ifunda ngathi ukuyathukwa ngoku siyaxolisa kanti omnye inboxile wathi ngise sithi wathi na inje ndala yona ndifuthele kanti uyanconya ile trauma ndathukisela fanele thuke zikunkoba noma ngathi so wathi brand thithi ngolhlobo ndiyakwazi ungekabikho kulento yecomment nto ngicela amaxolo because kwanto ezayo bayas-abuse abantu ayayazi like itro nomuntu usedlala ukhona nto ufumaniseke ukuba umuntu uzawudlala ngezithuko elihloba inje ndala umuntu usedlalela uyibone sekulate ngoba engxaki ufunde ii-comment eziyi-4 ezithuka serious so ngoku yonke into enenja kwesisithuko endala nobhula yo iyabetha la nto omnye xa ndiqala uhila wagqise ebuzise sengena kuWhatsApp bengicela ubuza bhutana uxolo man abantu banxakama bonke kangaka wawubenzeni abantu yo ndingandiyahilisha funeka ndicacisela ndablock blocka ndibenzeni phi bandaze lapha abandazi mosaba abandazi yobathe cwaka abandazi from mbona kukhomenta abaya nentshaba zami ngozafumana ichance pha kanti antshaba zami beniphakanyiswa man xolweni beninyuswa futhi bendibeka kwenye 11 xolweni ntshaba zami beceba bagqibile bendithi